Miška? Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Like No. honey. Zober si. Like. Juice. Dobre. Silvika? I like ice cream. Vyber si. Zmrzlinka, dobre? I Like. No. like Lollipop. Kde je, Lizatko? Dobre. Ideš? I like sweets. Sweets. No, cukričky. I like pizza. Pizza. Tam je. Danko. Ideš. I like chocolate. Čoklit. Čoklit. Čo to je, Danko? Čoklit? Čokoláda. Dobre, ideš? Kristinka? I like salami. Salami, áno. A Maťko? Maťko, počúvame. Nehri si prštieky a ukáž, čo ľúbiš alebo čo neľúbiš. I like jam. Jam, a kde je? Tam je. Dobre? A ide, Jarko? I like Cheese, výborné. No. Bus. Čo to je? Bus? Autobus? Bus. No. Bus. Tichučko? Ona hovorí, že nie. Car? Police car. Aeroplane. Nie. Lorry. Lori? Lorry. Nákladné auto? No. Like plane. Električka. Pozor, no čo, jaké je to? Povedz plane. Nie, tak aké je to ťažké. Vy ste to povedali po slovensky. Ale to inak robí. Nie, to robí... Train. Nie. Lorry. Police car. Lorry. Vyvolávaj si, Karina. Ja si volám. No, Nie. vyvolá. Timeka? Lorry? Nie. No. No. Miška? Motorbike? Nie. Ja som to... Maťko to povedal prvý. Pozor. Ja som to povedala, ale tak počuť. Aha. Začneme od Simonky. Zoberieš kartičku, otočíš a povieš, čo to je po anglicky. No, vláčne, po anglicky. Dobre povedal, zostáva horse. Dobre, koni. Kristinka, ťaháš. A šikovná. Chlebík. Bread. Výborný. Ideš? Minka. Salama. Salami. Ide, Karolinka. To je ťažké, to je aké zvieratko. Hippo. Hippo, áno, a čo to je hrošik? Hroch, hippo, dobre. Sáko? Tichučko len. Tí, čo ťahajú. Car, auto, cheese. Dobre, sami ide, Samantha. Ukáž nám možno... Ja aj zmrzlinka, no. Cake. Cake, nie zmrzlinka. Vyhni ručičku, kto vie zmrzlinku. Milanko. Ice cream. Ale ty si nemal ručičku. Toto dáme Milankovi, lebo to vedel ešte jedno si potiahni. Ice cream, bola zmrzlinka.
Auto. Ona vie. Auto. Car. Nahlas. Dobre. Šimonko. Pivko. No, to sme tiež dávno. Simonka. Počkať. Vieš? Simonka. Beer. Tak, Šimonko, ešte jednu zober, či vieš. Beer je pivko. A zás ho, no teraz sa ako povie? No nahlas. Beer. Pivko, dobre. Tichučko. Sit down, please. Ešte nás bere. Banána. A posledný deň. Kaško. Ja tam bude ovocie voľaké. Skoro. No. Cherry. Dobre. Dobre. Čerešničky. Teraz to vedeli viacerí naraz. Stačí. To boli ale piati. Tam sa ťažko uhadne, kto bol prvý. Takže kašičku si nechám. Pozor. Antonio má. Podobalo sa to na koníka trošku, ale je to dog, pes. Dobre. Pozor. Policajné auto. Sanko, povedziem to ešte raz. Police car. Dobre. Zober si, Sanko. Simonka nahlas. Bread. A Simonka, čo je to bread? Chlebík. Áno, vyšlo nám to tak, ako sme to poslali. Bye bye, children. Bye.